Buenas tardes, ¿cómo están? Los saludo con mucho cariño, bendiciones a todos. Hoy tenemos un poquito de repollo frito en un poquito de aceite de oliva, ensalada de papas, súper rica, súper nutritiva con bastantes verduras. Y tenemos unos camarones al ajillo en tomate, con ají verdes y rojos, cebolla y suficiente ajo. Guisados en un poquito de aceite de oliva, por supuesto. Eso es todo lo que hay, guys. No podemos hacer nada laborioso porque está la temperatura aquí en 90. Así que los saludo y los bendigo. Feliz martes y nos vemos en una próxima receta. Que estén bien. Hasta pronto. Suscríbase a mi canal. Si usted se suscribe, puedo crear contenido que a usted le gusta. Hasta pronto. Feliz martes. Hello, my friend. Today we have potato salad, trim in a tomato sauce, fried cabbage, and that's all for today, guys. Thank you for watching. Subscribe to my channel. If you subscribe, can create the content you love. Thank you, guys. Bye bye. Happy Tuesday. Deli, deli, deli. Delicious. See you. Bye bye. Thank you.